Rongber rongthak pen danglok rongphu ronglin chot kalisi Somindar adang along kepale thorji aphan pulote aphrangsi akenangsot ke tovar henlo. Nangli jonghe le kepale damji adim an paleji bor-i setame tovar jongsi ave pulote kepale nangji adim along pale dam un-edetji. Karbi akhei angbong manpeng kethenei artu phli kedo jasemet Ronghang artu, Rongpi artu, Rongchecho artu lapen Kiling artu along kedo Karbi Recho Pinpo Habe kedo aboha kepaleji aphan ningkan hini sose aphrang pen Karbi Anglong Autonomous Council atum semar piponlo. Bangso atovar lake Power Block atovar semar ponsi Recho aboha an kelengthor avarsai chelongponlo. Atovar kasemar pon ajam bihek setame kedam kevang avarsai asap akejoi abangke nangdomuchotlo. Bonta non malom pardun ron pen arve kejangver ajok arje isi sose longle ingrai plen ajok tovar achitim abangke CC Block pen pen ingrai dun plenlo. Laso ajok gari kedam abangke kaprek alamlo, keng pen ajo phirlo kedam anta e-ok chunghur anpinlo. Lasi bangso tovar kasemar pon abang tongsekot pen sai dengponpe pulote Ronghang Rongbong an kepale damji aphan akesung dokokpo. So tovar aphuthak mane ahok lo ning kedam kedam Langpikpik pen Badong arat ke lapen la Ronghang Rongbong ke lahelo. Suriver tovar lo, nelitum kostopiklo. Laso angden kevak dak abang pen tum phere me. Mane dak angden arleng chitim chit along mo by chance nangkarlu ahut ke dak gari tonglok pen tum chetek adim ta ave. Lason lo lapen halaso dak chikluk te pen tum non ta gari ta nanglang hayo nangchikthur chithur. Silang tum. Lasi bang labang ke nelitum ahin men abangke pu arat an abangke nangtiar pidap prang te pu sorkar ahin aphan pini yang tum ke. Bangso atovar lake inut Mohon Teron ahin pensi block atovar nangselamlo. Bonta kasemar abang Langkili alangdong mate drain nangkasemar abang patangtedet ajok arve kejang alingsi kangrai ponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum ahin pen bangso atovar nangsemar pipon asonte mesenji pusi ningje pon rinti. Ladak Minikur pen Binpo arong. Laso atovar abang aphrang kenangtiar tema Mohon Teron budi bene alangli si kachirap bang ane chirap tin jalo ma laso lockdown roi bang nangklemlo amat drain ta keklem petangte thangthe manon ke arve kethe aling dak adong arnuk bom arnuk bomlo non dak abangke hirang asonlo. Lapen jongsi la thangthe pute, Khanduli pen Hamren acheleng ke ani soplang ke lasi vang ko-onglo mane tade bai bedang lok ke la four wheeler punon ja punon sa lasi kechelat kedam kevang lasi ko-onglo. Lapen nelitum aphan immediate dak Pinpo arong Derkamali laso tovar ke tovar pilo Hamren to Khanduli. Ronghang Rongbong lake Karbi akhei atum aphan inut manpeng kethenei Karbi Recho kaboha adim apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kelang pon abangke akenangsot. Bonta non abangke ko-ansi Karbi Recho aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ardi kipi pon nangjima labangso abangke thek pon longledet asonsi thek pon long. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.